Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Northern Ontario at 3:45 p.m. Eastern Standard Time, Wednesday, December 19th, 2012. Snowfall warning is issued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 15h45, heure normale de l'Est, le mercredi 19 décembre 2012. Un avertissement de neige est émis pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River.